Vincent Seetaram, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Joyeuses Pâques. Merci. Toi aussi. Merci d'être l'invité de Dimanche Politique cette semaine, ou enn observater politik. Ena 2 an de sela, nou ti zwenn pou enn ti program ki nou ti mete kouma nou trouv lane, apre enn tipe avan. Mintnan, ou pe get lapolitik petet de pre, petet de lwin osi. Kouma ou trouv enpe lasitiasion la, kot nou ete la? Valeur du jour, lapolitik an elmem a Moris, li pa sin. Kan nou get sirtou lezenn, ena plizier fason zot trouv li. Ena bann zenn ki degoute par lapolitik, par lafason de fer de politisien, zot fason reazir, ou get dan mardi, ou get parlman, se enn senn de komiko. Non, me dan komiko la, ou ti enn atase a enn minis, ou kone, c'est le jeu. C'est le jeu, sa. Oui, c'est le jeu, mais il y avait du sérieux. Zordi, ou pe gagn tou kalite betiz, minis, lepep, gran soz, me kan ou gete, dosie res an plas. Mon observasion a mwa. Autre chose, lezenn pe degout lapolitik parski tro boukou de promes ki'nn fer dan bann kanpagn elektoral. Zot pou gagn lanplwa, si mo pa tronpe, mardi mem, le Premie Minis inn dir lesif pe bese o nivo de somaz, o nivo de zenn. Me se pa kan ou lor terin seki ou trouve. Mo vir dan tou bann rezidans, mo vir dan diferan landrwa, me bann zenn la pe degoute. Se de la kot zot pe deraye al fer kiksoz ki pa bizin fer. Ladrog pe pran lanpler lor bann zenn. Lespor pe mor, minis pe dir ou, wi, minis lespor pe fer bel tam-tam, lespor pe repran, pe repran, wi. Nou pe gagn Premie Minis pe galoupe dan stad ferme. Me sa bann zenn la lor terin, non. Bann zenn dan bez, dan Moris aktielman. Donk, ou pe koz spor, ena kelke zour de sela, nouvel senn televizion Sport 11 inn rebrand, li vinn YS TV. Le bi, se fer latelevizion de zenn par le zenn, me akote, ena touzour enn kote, enn aspe sportif. Me osi, de lot kote, nou ena Jeux ki pe vini, bizin met enpe o gou di zour nou bann stad. Nou pa dan bann vie stad, ena bann zafer ki'nn kase, nou pena bann etranze ki pou vinn Moris. Se tout a loner de se gouvernman de pran sa 10em Jeux des Îles la. Kanmem, se 10em edision, hein. 40 an, nou pe koz 40 an, hein. Se 10em edision, se tout enn loner pou Moris dakeyir se 10em edision. Ke, mo pa dir, mo pena nanye kont, me nou ena enn bidze. Fode pa nou al a lextrem osi. Kan nou pe dir, si pa 300, 400, 500 milion pe depanse pou enn ze, ok? Me par lot kote, ou pe trouv bann zenn ki pena ankadreman. Sa bann zenn la, eski, mwa, ma kestion, wi, se bien de fer tou sa pou le Jeux des Îles, me bann sant de zenes, kot zot ete zordi, ki zot bilan? Bann sant de zenes mor. Apar enn latab, enn bord karom, enn bwat domino, bann sant de zenes mor azordi. Be, yer, mo antann le minis pe dir ki ena bann formasion, formasion dan leadership, formasion dan lantreprenaria de zenn. Ena tou sala ki pe pase dan, me kot ou pase, pa trouve ou. Li finn anons. Kouma ou fer pe dir ena rebranding de sipa kel TV e tou. La, nou pe ena rebranding de New York, nou, Moris, nou pe vinn New York, sa, me ou trouve. Ou gagn rebranding, landime ki ou pe trouve ki pe pase dan landrwa la. Me tou sa, se zoli, lefe danons. Me mwa, konkre. Si ou pe dir mwa tou seki li pe dir la, me kouma sa zenn la ankor touzour pe tonbe? Kifer sa zenn la, li pe pran plis dan ladrog? Kifer sa zenn la pa pe gagn lanplwa? Sa, se mo pli gran traka. Dir mwa formasion, kisannla pe fer sa? Kisannla pe profit dan formasion la? Ou desann dan Site Barkly, eski bann la pe rant dan Site Barkly? Konbien zenn dan Site Barkly pe swiv enn formasion dan sant zenes? Li pa selman Site Barkly, li kapav dan Site Atlee, dan ninport, whatever, ok? Mo pa pe dir zis bann zanfan site ki bizin formasion, hein. Odela. Okontrer, nou trouve lepizod de Roche Bois, konbien dimoun inn emerze de Roche Bois. Mo pa pe zeneralize, nou ena ti kamarad Ludo, inn bien fer. Alor, kot nou bann zenn? Ki zafer konkre pe fer pou nou bann zenn? Pa pe trouve. Amwin, I'm blind. Mo pa krwar osi blind ke sa, parski mo vire partou. Kifer, parski petet le kote spor de sa minister la, li bien vizib. La, nou trouve ena enn remiz de meday, Thailand ki pe vini lindi. Mo okouran, e nou ena bann meday, nou pe gagn medaye, nou gagn Trouve, me le kote de la formasion, de la zenes, li inpe, on va dir, enn tipe akote. Wi, nou reget, nou, kouma pe dir, nou ena bann meday pe rantre. Se toutaler oner, kouma mo dir. Me selman sa bann zenn la, zot inn ale. Nou kapav kont lor ledwa. Apre sa bann zenn la, kan pe retourn Moris, ki nou pe done pou zot? Ki ankadreman? Nou pran lexanp nou kamarad Bruno Julie. Ki li pe vini zordi? Ki ankadreman ki li gagne? Zero. Li vini, bel tamtam, de sek, me apre lerla, fini. Se sa bann zenn la ki dan bann spor, eski li parey kouma deor, ou dan tel lani, tel disiplinn, Leta ti kapav provide enn travay pou zot kapav fer zot bann antrennman, tou kalite fasilite. Kifer Leta? Kifer toultan Morisien, nou bizin dir, ah, gouvernman ki bizin fer sa, olie ki noumem? Li ti kapav vinn, ena telman gym dan Moris, tou bann gran, gran gym, li kapav vinn enn coach sportif. Buckland inn vinn enn coach sportif. Mo pe dir Leta, parski kan li pe ale, se Moris ki nou pe amenn a loner. Moris ki nou pe amenn a loner. Alor, se toutafe, Leta dwa et redevab anver se atlet. Kan mo pe ale, mo pa pe ale pou Vincent Sitaram, mo pe al pratik enn spor. Se mo pe al reprezant lil Moris. Alor, kan sa loner la, kan nou pe vini avek plizier meday, se Moris ki et a loner. Alor, Leta bizin ankadre sa. Ankadre, apart nou pe fer plizier metro, se pa metro par si, metro par la, me pran ankadre sa bann zenn la. Me ena enn fwa, ena bann atlet ki resevwar larzan mintnan, enn serten fon, si zot ti, se bann ansien atlet, par rapor a ki meday zot gagn, zot pe gagn enn fon tou le mwa. Se le Premie Minis ki fer sa. Wi, mo dakor avek ou. Me selman, ou dir mwa, ou enn atlet profesionel avek 2000, 3000 roupi. Kouma ou pou swagn ou fami? Kouma ou pou travay? Kouma pou fer rannman? Mo bizin poz ou lakestion. Se bon, kouma mo pe dir, mo pena nanye kont le gouvernman dan son ansam, so bann mezir, wi, me selman bann mezir, kouma dir, pismil. Pismil. Ale, ti bout par isi, ti bout par laba, zot tir enn lakaz bwat zalimet, zot met de ti pous ar li, zot dir, wi, enn soz, pismil. Me selman, problem la res touzour lemem. Donk, ou ti avoue ki bann medaye, dizon, nou pran bann seki high performance, bann high profile, zot gagn pansion, petet kouma lekivalan de la pansion de vieyes, petet 5000 roupi ki kapav ed zot, parski zot pena enn lot metie ki zot pou fer, e pa krwar zot pou res dan lafilier di spor. Mo pa pe dir bizin donn zot enn pansion. Me nou ena plizier formil ki kapav fer. Mo pe dir ou, zot kapav gagn, ou kapav donn zot enn anplwa. Enn anplwa avek enn bon saler, kot avek boukou dakote, zot kapav gagn zot letan pou zot al zot lantrennman, zot kapav gagn bann moman pou fer lot travay osi, bann soz, me zot kapav konsantre zot vreman a se spor, me nou pa pe dir asiste zot. Zot pou bizin deliver dan zot travay, fer zot travay osi, me selman zot inpe pli lib pou vreman met latet dan seki zot pe fer dan zot spor. Ti ena lexperyans, ou pou dakor avek mwa, Vincent, le football profesionel. Sa na pa marse. Mintnan, wi, sa bann footballer la, zot inn revinn mason. Zot bizin, zot kit enn travay ki zot ti ena, inn promet zot ki zot pou gagn tan lape, zot pou fer enn gagnpin 2 ou 3 an apre, se zero. Minister ki pe bizin donn larzan pou ki bann klib football marse aster. Kan ou get lexperyans di football profesionel, ena bann lot ki, enn dimoun ki al zwe volleyball, ki al zwe basketball, li pou kapav fer enn karyer, petet, kouma bann zenn gagne dan NBA, kouma bann zenn gagne an Frans pou pratik zot spor, ki se swa leskrim, le rugby, mo anvi anglob tou ladan. Eski se posib kan le spor rwa mem, tou zanfan dan Moris, omwin enn fwa dan so lavi, inn bat enn boul? Lakestion nou bizin poze, kouma nou pran football. Kouma football inn ariv koumsa zordi? Par ki? Par bann football. Akoz bann footballer? Ou bann desider? Bann desider politik. Kisannla ki'nn touy football zordi dan Moris? Lakestion li revinn touzour mem, se bann desider ki'nn fer touy football zordi. Se vre, nou ti kapav ena, nou pe dir, nou pran li o pwennvi kominal e tou, me nou bizin onet. Bann pli gran kominalis ki ena dan Moris, se politisien. Alor, pa vinn dir mwa football pe vinn fer kominal, pe vinn diriz pei. Se bann desizion politik ki'nn pran, ki'nn fer le spor, le foot degringole. Li koumsa. Li enn fe. Nou aksepte li, hein. Donk, nou kit spor inpe. Lot spor bann Morisien, se vreman lapolitik, personn. Nou, Zour J, mwin kelke dizenn de zour di 1er me, la, partou, ena rasanbleman, tou kalite slogan. Eski sa bann slogan la pou atir bann zenn? Mo bizin riye kan mo trouv sa. Parski mo ti dan le rouaz politik, bann sinema ki pe zwe la, mo'nn zwe li. Me ena enn dimoun ar mwa ki ti tre ser, toultan ti dir mwa enn fraz. Ok? Enn fraz ki'nn tenir mwa a ker, mo panse, se pou sa zordi kapav mo pe trouv diferan. Lanver di dekor. Lanver di dekor. Li ti dir mwa enn fraz, "C'est l'amour qui sauvera le monde." Me kan ou fer kiksoz avek amour, ou pa pe vini pou servi dimoun ou tou. Me la, pandan 4 an, ok, ou pa'nn trouv bann politisien, ou pa'nn trouv reynion politik pe fer kouma bizin fer, apar lopozision. Zordi pe vini tou kalite promes, tou kalite kiksoz la pou gagn bis, manze, tam-tam, tou zafer, pe vinn servi ankor sa zenes la. E pou mwa, mo kont, mo trouv sa, mwa, mo lapel, li presi, bann zenn. Reflesi. Reflesi, gete, pandan sa 4 an la, ou mem avan, plizier zane avan, kisa problem to pe ramase la. Li pa zis to lor Facebook, to pe exprim twa, to pe revolte, kan politisien la vinn devan to laport, "Wi, misie, kiler nou bizin pran bis, ki kouler t-shirt, mo pou met rouz, mo pou met ble, mo pou met zonn, mo pou met ver, ki mo bizin fer, mo bizin trap de pavion, vinn devan, kriye, mo pou fer li." Non. Aret les politisien servi nou zenes. Me sa fer parti di folklor, bien kone, se di folklor. Wi, li di folklor, me nou bizin sanze. Ou pa kapav ipokrit anver oumem. Si ou zenn, ou pe plengne, ou pe dir pa pe gagn nanye, pa fer nanye, oumem ou pe al donn serom lot kote pou dir nou ki for, nou ki bizin la. Non, ou bizin sanz ou mantalite, sanz ou fason de voir les choses, sanz sa mantalite ki donk kouma lontan dir bizin vot an blok. Sanze sa, papa. Sanze, gete. Mwa, mo kont sa politik vot de blok. Donn sok. Parski, kouma dir, mo dan enn sirkonskripsion, mo ena trwa dimoun dan, mo vot blok, mo trouv mwa dan lopozision, mo nanye, pena devlopman, pena nanye, mo pa kapav tap okenn laport. Zenn, antan ke zenn, nou ena sa sans la aster la. Lontan, nou bann gran fami, bann inn resi, ena dimoun, ou kone, bann die hard, nou resi toultan dir vot blok. Mo krwar sa, nou bizin koumans bann sa vot blok. Me kouma pou swazir? Ou bizin get dimoun ki vo. Ou get dimoun ki vo. Sa pa forseman pa vedir ou ena trwa dimoun, kan ou pe get trwa, enn parti pe met trwa kandida, sa vedir trwa kandida la, li soz. Ou ti dan, mo pa aret, zis sa, ou ti dan le rouage de la politique. Ou kone kouma swazir enn kandida. Ou kone kouma fer sa. Bizin enn sinerzi, ou bizin montre enn sertenn inite ant sa bann kandida la. Parski ou travay dan lalians, ou kone ki parfwa dan lalians, ou ena ou ansien adverser ki akote ou, ou bizin donn li lame, ou ena bann dimoun dir, "E, nou pa pou travay ar li sa, lontan li ti blok nou, ti anpes mwa gagn travay, sesi e sela." Li difisil pou fer linite. Me se sa ki mo pe dir. Ou kone, kan enn eleksion vini, pouvwar nepli dan lame politisien. Pouvwar se dan nou lame. Se nou ki deside. Alor, nou gagn sa sans la. Petet dan lepase nou mal servi li. Kouma mo redir ou, pou mwa, enn vot an blok, li pa amenn enn pei devan avanse. Parski ou gagn mem parti pou la, mem dimoun, si ou gagn 60-0, ou pou reale 2 an, 5 an, 10 an, 15 an. Li pou mem zafer ki prezan. Ki swa ki nou ena, ale, valer dizon, nou ena le Parti Travayis, le PMSD, le MMM, le MSM. Inpe pli lwin, nou kapav dir ena Rezistans Alternativ. Ankor pli lwin, ou ena bann RCP, ou ena lantant, nou bizin vinn enn tipe pli devan, nou met lantant MP avek Platform Militan. La, ou ena ankor la enn nouvo group ki'nn forme, se 100% Sitwayen. Pli lwin ankor, ena bann seki okip lasenn, parti malin, parti lanpoul, tou bann ti. Apre, ena enn gros mazorite, me ki parfwa nou pa remarke, se bann indepandan, me zot, zot gagn zis, mo krwar, mo dir, trwa, kat vot, trwa, kat vot, kan get zot lor sirfas de sa, zot kapav gagn 2000 a 3000 vot. E se sa. Me kan ou gete, Ena kat mainstream, alor dizon nou met sink. Sink gran parti ki kapav match ar zot, me kan nou gete, ou ena antierman rezon, nou pe vot Ramgoolam, nou pe vot Bérenger, nou pe vot Duval, nou pe vot ankor, e petet Ashok Subron, ki se. Mo pa la pou dir lazenes to bizin pa vot rouz, pa vot oranz, pa vot ble, pa vot mov, pa vot zonn. Mo nou dir nou ena ankor 50 000 kouler nou kapav dir. Mwa, seki mo pe dir, kan to pran to kreyon, to rant dan sa bwat box la, met to lakrwa, get dimoun, ase get kouler politik, ase get parti, get lapersonn an elmem. Ou kapav gagn enn dimoun, ou fer li konfians, ou trouve ou kapav fer li konfians. Lor trwa dan so parti, ou trouve li kapav fer konfians. Pa ezite, pa get divan deryer, met ou lakrwa kot ou santi ou ena konfians. Ou donn enn sel kote, nou dir nou vot an blok, ou pa kone tandans kouma li ete, vire mam devire, kot li ete, ou kapav retrouv ou dan mem soz. Omwin ou kone, kan ou pe met enn dimoun lavwa, kan ou pe tap so laport, dimoun la pou ou. Ki li dan gouvernman, ki li dan lopozision, me ou bizin enn lavwa pou ou. Kan ou fer enn swa politik, Vincent, se sa, li pou tous mwa. Mo pa pou koz program elektoral, se son bann valer. Bann valer politik a Moris, zot preske parey. Me mo santi mwa inpe plis sa kote la, inpe plis sa lot kote la. Mo pa pou al ping-pong, se pa misie X dan sa lalis la, li pou meyer ki, li pou match inpe lor sa lot kote la, lot kote, kouma dir, nou fer inpe, parski bon, mo ena enn kamarad ki pe poze la, mo konn li bien, mo donn li enn vot de sinpati, avek mo vot de inpe de serye. Bon. Li inposib. Bon, mo pou rebondir lor ou kestion. Li enn kestion for interesan. Se vre, valer di zour, dimoun pa get program. Kifer? Parski nou bien kone. Tou parey. Program li tou parey, apre trwa kar pa respekte. Nou fek trouv le ka de misie Clancy Armond, ki bizin fer enn lagrev de lafin apre 16 zour, pou ki tom enn lizour lor enn zafer ki ti dan manifes di parti o pouvwar aktiel. Si li pa ti fer sa, pa kone si pa li, zafer la ti pou fer ou pa fer. Parski azordi, kan nou get enn program, pou mwa, mo trouve, seki inportan dan nou sistem elektoral, seki ti bizin fer, nou ti bizin, kan enn gouvernman pe vini avek enn program, mo pa kone si bizin fer li zir enn affidavit, li pou bizin respekte seki li pou fer. Parski ninport pe vini avek ninport ki zafer, e blabla, enn ta blabla, me non, li pa fer. Bizin vini avek enn sistem, mo pa kone si enn lalwa, zot bizin abide tou seki vinn dan zot program, zot oblize fer li. Kouma le fer? Se enn volonte politik ki bizin ena dan enn reform elektoral ki nou pe zwe avek sa reform la depi sink bann ane. Pa sink bann ane, depi 80. Non, mo pe dir sa gouvernman ki'nn vini, inn dir pe fer li, pe fer li, pe fer li. Me vini avek kiksoz de serye. Si ou vini, ou dir, ala, la, nou pou donn enn program. Aster la, dan nou reform elektoral, kan nou pou fer, nou dir, kan ou met enn program, ou bizin fer li, nou ena 5 an, nou pou fer li. La, mo kapav fer ou konfians. La, mo kapav dir sa gouvernman la, wi, to pe mean business. Sa parti la pe mean business. Me la, mo pou vinn vot ou avek enn program, ou ti dir mwa o depar, ou pa pou met Metro Express parski tro bel depans, apre ou vini ar li. Ou pe zwe ar santiman. E sa, se lazenes aktiel ki pou soufer de sa demin. Eski ou panse ki le 1er me, bann zenn pou bizin afis zot pou al dan miting? Zot kapav pa pran bis, zot kapav pa manz briani, me al kout inpe, me sa, petet, mintnan avek online, ale, Maurice Info, li donn inpe bann informasion, bann konferans de pres an longer, zot kapav pros avek seki zot le, me zot kapav ale, e si zot bizin. Mo lapel le 1er me, bann zenn, pran to Facebook, al kas enn poz lamer, relax, gete, get tou, sakenn pou zour mama zot kamarad, sakenn pou fer zot. Se ke di blabla ki pou vini. Me konkretman, to pa pou gagn nanye. To pou revini la, pou vinn dir, "A wi, pa gagn traka, nou pou fer twa gagn enn travay, nou pou fer twa par si, par la." Me pran to portab, amize, res an fami, profit de set zourne de fami, de travay, enn lazourne kot to pa pe travay. Profite an fami. Kan nou gete zordi, bann zenn ki travay, nepli ena letan. Zot nepli gagn sa moman pou lwazir, det an fami. Profit sa le 1er me la, avoy enn signal for a tou bann parti politik. Mo pa pe dir zis pa al kot gouvernman, al kot lopozision, ou pa al kot lopozision, vinn kot gouvernman. Avoy enn signal for bann politisien. Dir zot, pa pran nou pou zouzou. Se sa mo lapel. Pa ti pou preferab, ou pe koz bann zenn, petet ena sertin ki degout lapolitik pou diver rezon, ena de trwa zot swiv li lor Facebook, zot koz boukou, me zot pa fer boukou. Ena osi ki anvi zot reyni, me zot pena sinerzi pou al kree enn parti. Parski kan kree enn parti, ena boukou dinplikasion. Wi, ena boukou. Me valeur du jour, kouma mo dir, la motivation même de la jeunesse de s'engager, linn perdi. Linn perdi. Kan pe get tou sa bann gran parti la, pa forseman ou bizin al kree enn parti politik e tou, me si sa bann parti politik egzistan la ouver sa platform la lazenes, li ti pou pli zoli kado ki zot kapav fer. Apar zot pe lager de, trwa, kat manda, pou zot, avek fierte, ena pe dir 35 an, 40 an, 20 an mo dan parlman, me nou vini avek enn limitasion de manda e donn lasans a lazenes dantre, bann seki motive zot pou vini, zot pa bon resanble, me nou gagn lasans pou perform. Performans d'enn depite, li inportan, sa? Pardon? Laperformans, kan mo konn sa, mo pe dir, ou koz Rajesh Bhagwan, ou koz Bérenger ki la depi lontan, Sir Anerood Jugnauth ki la depi bien lontan, nou kapav dir Arvin Boolell ki la depi bien lontan, Alan Ganoo osi, preske 30, 40 an zot dan parlman. Kifer zot kapav tini sa koumsa, alor ki de trwa, bon, o bout de manda, be, zot satisfe, zot kontign enn lavi toutafe normal? Ou kone, kouma ou'nn sit tou sa bann non la, mo, se tou sa bann dimoun la, mo trouve se bann mantor. Ok? Kouma ou pe dir, Paul Bérenger ena so kontribision, me li ti kapav, a sertin moman, li retir li, li ankadre, idem pou tou, pa zis Paul Bérenger, hein, pou Saj, pou Navin Ramgoolam, pou Boolell, Ganoo, tou. Me zot la, si zot bann gid zot, hein, nou bizin pa sorti de la, sa bann dimoun la, inn amenn Moris kot li ete zordi. Zot bizin res la touzour pou ankadre, me selman, si zot pou res an plas, bann zenn la pa pou gagn, zenn pa pou gagn so lokazion pou rantre. Eski bann zenn, petet ou osi, mo anvi inklir, ou ena sa lanvi, sa, lemo et an angle dan mo labous, ou ena sa lenerzi la, stamina, pou fer sa parkour la, parski avan ki ou ariv lor front bench, ena boukou pou fer, ena boukou, se pa enn zafer 3 semenn, 4 semenn, enn kanpagn, ou kapav pran 10, 15 an pou resi vinn dan sa, o devan de lasenn. Parski ou bizin atann dimoun demisione, ou bizin atann dimoun desede, malerezman. Ena bann dimoun ki al kree bann lezot parti, lerla kree enn lespas pou ki Vincent kapav rantre, vinn inpe devan, devan, divan, divan, kouma dir. Mo pa pe dir ki zenn kouma li rantre, li bizin premie bench ou kwa ke se swa. Tou travay, ou bizin ena le merit osi. Ok? Ou kapav dan enn parti politik depi tre zenn, ou pe monte, ou monte, ou ena boukou koumsa, hein. Ena boukou politisien linn pase par so bann eprev, so kouler lafis, so rezional, ainsi de suite. Me selman, ena zot aret zis lor zot rezional. Parski tan ki sa depite la, ki li la, linn fer so premie manda, deziem, tan ki li pa pou ale, nou pa pou, me se sa ki mo dir, arive a sertin moman, nou bizin konn kapav dir, we, bon, de manda, ah, ok, donn lasans lezot, me tout an restan dan le roulaz, d'ankadre, de forme. Mo pe koze taler la, ti dir mwa ena formasion. Me eski ena bann formasion de bann zenn pou invit zot, pou form zot pou rant dan lapolitik? Par bann parti politik. Dizon, mo parti X, eski mo parti ena enn departman, enn lel pou form nou, pou fer li? Eski zot fer li? Wi, dan preske tou parti, si mo rapel bien, ena enn lel. Gran parti, mo vle dir, hein, li 4000, li 4, 5000, ena enn lel zenn, ena enn prezidan lel zenn. Wi, mo pa pe koz ou lel zenn, me forme se zenn. Me se sa zot rol, se sa lel zenn, forme le zenn. Forme le zenn, eski pe fer li? Mwa, mo dan enn parti politik. Mo dan enn lel zenn. Mo pa trouv li. Donk, sa ki ou dir mwa, atann ti moman, sa ki ou dir mwa, dan parti ou ti ete, lel zenn la ti zis, mo dir, enn gimmick? Non, lel zenn, kouma mo dir ou, nou ti lor terin, nou ti organiz bann tournwa, gard bann zenn vivan. Enn zenn, kom tou le parti, li gard so bann zenn vivan. Mwa, mo pe koz sa baz de laspe de formasion. Eski sa parti politik ki pe form so bann zenn konn standing order pou minisipal, konn standing order du parlement? Si demin enn zenn pe rant dan parlman, lerla ki enn zenn ki vinn dan parti politik, lerla ki pa aprann standing order ou kwa ke se swa, konn bann rouaz e enn paraetatik, kouma li soz, bann gran guidelines, forme, eski kouma bizin koze, kouma, eski nou pe fer? Se sa ki mo pe dir. Se sa formasion la. Me eski sa parti politik la, so lezenn, malgre ki sa formasion la, li pou inpe biased, li kapav montre kouma bann zenn pou vote? Ou kapav dir, bon, mo pran, petet dan parti X, mo anvi dir, konsiantiz bann zenn, kouma zot bizin vote? Lakonsiantizasion de bann zenn, li pou bizin vini par emem. Ou kone, si ou dan enn parti, ou ena enn laliny de kondwit. Se pou sa ki mo dir, kot nou sistem elektoral mem, li kelkepar bias, li pa kler. Mwa, mo dir ou enn zafer, si nou vini demin, nou dir, nou ena enn manifes elektoral, nou ena enn lalwa, si mo pa fer seki mo ena dan manifes elektoral, mo pou bizin. Si ena sa deza la mem, zenn la pou gete, dir, e, X parti pe dir mwa li pou fer sa, mo bizin fer. Mo kapav fer li konfians, parski mo kone, si li met sa, li pou fer li. Me zordi, nou pe gagn zis bann promes. Bann promes ki pe tenir a 15%, 20%, ou kouma mo dir, ena bann zafer ki pe fer, pe zis, mo dir, touse, zis pou lefe de dir, nou'nn fer. Mo anvi tann sur le mo de promes elektoral, Vincent. Parfwa, ena sertin promes elektoral, ou panse, ou ena enn lavantaz ki donn ou ki ou kapav tous sa konstitision. Kan nou trouve, nou ena enn proze reform elektoral, alon dir lemo par lemo, ti bizin trwa kar Lasanm, pa'nn gagne, inn bat, inn retir li, an atandan ke, parfwa ou kapav ena enn promes, ou dir, mwa, sa, mo pou sanz sesi, mo pou sanz sa, le, dizon, le prosin parti dir, nou pou fer, nou pou kas partou, nou pou sanz lakonstitision. Or, li pena lot kote, enn parti Lasanm pou fer sa proze la. La ki nou arive, savedir, sa promes la, nou nepli kapav fer li. Wi, me tou sa, kouma li pou arive? Si, kot la mo pe vini, si etan ou vinn devan popilasion, si vremem ou pe vinn mean business, ou bizin gagn ou trwa kar. Popilasion bizin fer ou konfians. Ou bizin gagn ou trwa kar. Si ou vini avek enn promes elektoral konkre, ou met bann dimoun ki valab, ou dimoun kapav fer konfians, kan mo, normal, kan mo pran dan sa box la, mo pou pran mo plim, mo pou met lakrwa pou sa soz la. Mo pou bizin ena mo mazorite, si vremem mo pe vini avek zafer genuine. Zordi ki pe arive dan Moris? Lapolitik, kouma dir sa, dimoun pe santi zot, ou gagn enn tigit par isi, enn tigit par la, enn soz. Ou get dan parlman, mo krwar, inn ariv sink parti. Ti ena sink parti, la mo krwar res kat parti ou trwa parti. Ok? Zot pe bizin fer bann lalians e tou. Me selman, anplis, si ou pe vini genuine, avek kelke soz de vreman solid, arive, otomatikman, ou kapav gagn trwa kar. Me, mo pa an kontradiksion, kouma dir, fode pa vot blok, hein. Parski kan ou pe vini avek enn program, ou met bann dimoun genuine, le rezilta li pou swiv li. Kan ou dir sa pa vot blok, ou fer inpe koupe transe, se inposib gagn enn trwa kar, parski deza o depar li de tier. Si mo ekout tou, si tou dimoun ekout Vincent Seetaram, li bizin vot trwa depite. Sa se eleksion minisipal, kapav swazir ziska enn sertin kantite, depandan dan ki lavil ou ete. Si mo vot de enn parti, mo vot enn lot parti, parski lot boug la, bon, li ti lor terin, li ena fami, li donn travay, sepa ki zafer. Li inposib mo gagn trwa kar dan sa matematik la, la. Mo redir, e mo pou mintenir, mwa, mo dir, nou bizin vot lezan performan ki pou nou e nou fer konfians lor enn baz, enn program, ki nou enn program genuine, kan li bay, hein. Me valer di zour, kouma ou kapav gagn, li pa fezab zordi zour. Alor, kan ou pe gagn, ou kapav gagn enn parti politik ki pe vini avek enn program vreman genuine, me kan ou pe get bann dimoun ki pe mete, li pa fer ou pwa pou defann ou. Li pa fer ou pwa pou defann ou. Ou bizin enn dimoun de konfians, enn dimoun kot ou pe santi ou vremem dir, wi, la mo santi mwa an konfians, mo kone mo pe gagn devlopman. Donk, se pou sa ki sansibiliz bann zenn lor zot swa, li tre inportan dan seki ou pe dir. Wi, li inportan, mwa, mo repet mwa, li inportan parski valer di zour, se sa trans de popilasion la ki pe soufer. Se sa trans de popilasion la ki pe nwaye. Kan ou pase, mo pas kot stasion lapolis tou le gramatin 7 er, lor 10 dimoun ki pe pran metadonn, ou gagn ladan set a wit zenes. Li fer leker fer mal sa. Se pou sa mo dir lazenes, repran twa an me, eseans pe arive, se twa, pouvwar pou dan to lame. 5 an, zot inn pran nou pou boul, me la pouvwar dan to lame, reflesi. Pa les twa inflianse par enn t-shirt, enn 500 roupi, 500 roupi la fini dan enn zour sa. Li pa done 500. Hein? Li pa done 500. Sa se le minimum sa. Ou konpran? Me pa les twa inflianse. Reflesi. Pans le problem ki to'nn amene tou sa letan la. Pans to soufrans ki to pe viv. Apre to met to lakrwa. Kan li pou ena, dizon, sink program mazer devan li, ou'nn vir, ou sirman ou'nn fer ou bann homework dan lepase, kan parti sot pou li, ou al kot adverser, inn kite, se di kopie-kole. Ou ti dan enn sekter ki mo konn tre bien, le tourism. Kan ou get adrwat, ou get agos, se enn pwin virgil, enn ti pwin. Parski se mem proze. Kouma enn zenn kapav retrouv li, dir, sa proze de sosiete ki pe donn mwa la, li meyer, koumsa, kan ou get inpe dan lazeneralite, mo le dir, se ble ne blan e blan ble ne. Se pou sa, kan dimoun la pou devan twa, zenn la, li bizin konn fer so disernman. Kouma pe dir, parti X, parti Y, parti Z, se zis pe sanz mo, hein. Se enn jeu de mots. Me selman, an lapersonn, kan li pou devan twa, twa zenn, to bizin konn fer to swa, konn fer to disernman. Li petet, nou kapav dir, wi, nou, kot nou pou kone sa boug la, li pe vini, li bien trankil, li zovial, li parti, nou donn. Me fode pa ki nou gagn dimoun e parasite vinn devan nou alavey enn eleksion, nou fer li nou bizin. Se pou sa ki mo dir sa travay de konfians, de formasion dan larezion e tou, li bizin emerz la, lerla ou kapav vremem kone kisannla ou pe fer konfians. Ena bann lider ki pe sorti la, si mo pa dakor seki mo depite inn fer, mo ena ledrwa, mo kapav ekrir enn petision, mo avoy sa par komiser elektoral ou par Speaker pou fer mo depite ale. Ena boukou, boukou, boukou parti pe koumans donn sa, responsabiliz bann depite, parski li vre ki depite, li gagn so tiket avek lider, se lider ki, ou kolegial, ki deside kisannla ki pou reprezant leparti. Me apre, kan depite la, ena dimoun pa tro, tro dakor. Mo krwar la, dan Rose Hill kot ou ete, si ti ena sa, ena depite pe met deor. Me, kouma ou pe dir, ena boukou parti politik pe koz li. Ankor enn fwa, mwa, mo dir li lefe danons. Mwa, mo bizin kiksoz konkre. Non, me si ou ti pa dakor ki, parski misie X, misie Y, li pa dakor avek ou filozofi, li pa pe fer travay, li pa pe asfalte ou lakour, li pa pe donn kouran, delo inn arete 7 er aswar, ou'nn telefonn li, li pa'nn reponn, alor ou deside ou met li deor. Mo 200 pou san dakor pou sa, parski se mo kas ki pe pey zot. Zot bizin pa zis redevab anver, dan leparlman, zot redevab anver nou, se mwa ki pe vot li, se mwa ki pey tax. Mo pa pe gagn duty free, non, mo pa pe gagn okenn fasilite. Bann depite, bann minis pe gagn enn saler exorbitan. E kan bizin rann kont, kan pou telefonn li la, zot pou lor terin la, la zot pou la, apre lerla pa trouv zot. Non, mwa mo pou sa lide ke a ninport kel moman, dan X landrwa, X sirkonskripsion, si enn mazorite pa pe satisfe avek letravay, li bizin kapav rann satisfaksion. Setadir, 50 pou san de lelektora, dimoun ki'nn vote, parski bizin enn formil. Eski mo pran lalis 50 pou san lalis elektoral oubien 50 dimoun ki'nn al vote? Parski ena enn diferans, parfwa ena 80 pou san, si mo met 30 000, 24 000, e si mo bizin gagn 12 000 oubien mo bizin gagn 15 000 dimoun kom signatir pou mo kapav antam sa prosedir la. Ou kone, laformil pou bizin travay, ena bann dimoun, bann exper pou sa. Li fasil, nou, nou kapav dir boukou zafer, me ena boukou so bann inpak, parski nou kapav mem, parski ou kone, enn gouvernman, li vote pou, li ena sa pou 5 an. Pou 5 an. Ena bann formil, ena bann zafer konstitisionel ki nou bizin gete. Parski sinon, nou kapav sanz gouvernman osi tou le 2 an, tou le 3 an. Tou le 3 an, nou sanz. Tou le 2 an, tou le 3 mwa, si nou kapav sanz enn gouvernman. Nou bizin trouv enn sistem, enn fason de fer. Parski nou bizin onet si, se larzan de kontribiab, nou pa kapav, tou le 5 mwa, tou le 6 mwa, sanz depite ou kwa ke se swa. Me, par kont, nou bizin trouv enn fason de sanksione le depite ki pa pe swiv. Sa, nou bizin trouv enn fason de le fer. Me sa ve pa dir ki nou bizin ranvers enn gouvernman tou le 3 mwa, parski zot pa pe performan, kwa ke se swa. Parski kouma nou kone, ena enn sitiasion kapav vini, popilasion anmerde. Enn sel kou, trouv enn petision, kapav trouv popilasion telman avek sa laraz la, li kapav dir non, li pa swiv sa, li ranvers enn gouvernman, si nou trouv. Me se sa ki mo dir, nou bizin trouv la bonn formil, lafason kouma sanksionn sa depite ki pa pe travay pou seki kouma bizin. Dan sa formil la, eski nou bizin atak le lider, parski se le lider ki nou donn tiket. Se enn lalians, se sa de lider la ki nou swazir ki kandida dan ki sirkonskripsion. Eski le blam osi, li al sur le lider du ou des partis? Le blam la, otomatikman, li kapav ale, me selman, nou pa kapav zis sanksionn lider. Ou enn papa dan enn lakaz, ou ena trwa zanfan. Ou kapav donn ledikasion ki ou anvi ou zanfan. Me si enn zanfan fane ladan, ou fer ou travay, ou. Me se ou ki blame. Ou bizin port enn parti di blam. Ou bizin, kouma mo dir, me selman, nou pa kapav sanksionn le lider pou sa. Enn lider, avek tou so sazes, li kapav met enn dimoun la, me si dimoun la anvi pe tourn so lalang, fer al dan karo kann ou kwa ke se swa. Li pa fot lider la. Bien vize. La, ou bien vize, la. La, ou bien vize, mo espere, mo dir, li pa pou demann mwa enn drwa de repons. Nou, dan parlman set semenn si, Vincent, enn zafer ki ti enn bann promes elektoral, tou bann parti inn koze, freedom of information. La, nou trouv le Premie Minis ki'nn reponn a enn kestion, ki pe dir, bon, pa pou kapav fer, ena boukou dinplikasion, mo linpresion ke se le grek, kalann grek ankor, ansien gouvernman ti promet li, pa'nn resi fer, Lalians Lepep elarzi, aminsi, pa'nn resi fer, nou trouve ki se la. Eski li inportan pou sa freedom of information, kone ki dimoun ki'nn fer kwa, ki fer kwa? Me li toutafe normal. Kan zordi nou pe get enn konpagni, nou karyer nasional, kouma Air Mauritius pe koule. Ki pe reponn pou sa? Ou get SBM, pe gagn problem. Ki reponn pou sa? Tou sa, se larzan de kontribiab. Nou le nou pa le, Leta an mazorite dan Air Mauritius, se nou kas, bann kas bann kontribiab ki pe met ladan. E personn pa pe kapav reponn pou sa. Bann ti de konpagni la, konbien ena koumsa? Alor, setadir nou pou tout sort de paraetatik, tout sort de, pou dir non, zot pa kasiet zot deryer sa. Se le kontribiab. Pou mwa, enn zafer inportan. Kan mo vini, mo dir, nou bizin realize, Leta, se nou, larzan ki li pe zere, nou gouvernman. Alor, kelkepar, nou gagn drwa gagn repons. Nou gagn drwa kone ki pe pase. Kan pe dir ou, ena 300, sipa 500 milion, inn mal investi, profi inn bese, tousala. Nou gagn drwa kone ki fer. Mem nou pa aksioner ladan, me se nou konpagni pou nou. Apar antier, nou kapav, finansierman, nou pa aksioner, me selman se nou kas ki ladan. Eski sa pa kapav port atint, dizon, mo anvi retourn lor sa parti, dan ou pase la, ou ti enn atase pres, kapav enn kestion nek sorti in the blue moon, dir, bon, tel lane a tel lane, kisannla ti atase pres, konbien gagne, sa nek paret dan le piblik. Me sa, se o domenn de lavi prive. Eski bizin met enn laliny, enn marker bien rouz pou dir sa, sa se enn informasion ki kapav al dan le piblik, sa ki enn informasion ki bizin res dan le prive, kouma lapey enn dimoun. Mo pa dakor avek ou. Mo pa dakor avek ou. Ou ena drwa pa dakor avek mwa. Mo pa dakor avek ou, kifer mo dir mo pa dakor? Parski si mo bizin kone ou pe gagn 200 000 roupi par mwa, ou pa pe deliver. Kifer mo bizin, li pa enn domenn prive sa. Ou pe travay, ou pe deliver, ou bizin deliver dan kas ki ou pe gagne. Alor kan ou pe vinn dir mwa sa ou domenn prive, ou pa pe rant dan ou lavi prive, ki ou pe fer ou kas. Me selman, kifer enn Premie Minis, bann lezot minis, nou kone. Kifer enn paraetatik, mo pa gagn drwa kone misie ki pe diriz Telekom, komie kas li gagne? Eski kouma MyT pa pe marse, ou tel problem, ou pe gagn tel problem, ou internet pa pe marse pandan 5. Si boug la pe gagn 10 roupi, mo pou dir, e, boug la, normal, pa pou interese pou fer travay la kouma bizin. Si li pe gagn 1 milion, to pe gagn 1 milion, mwa, enn ti dimoun, mo pe gagn 10 roupi, to pa kapav zer lesoz kouma bizin. Nou bizin kone, li pa enn, pou mwa, mo pa trouv sa enn domenn prive. Parski dan ou lakaz ou mem, mo revinn kot ou. Ok? Dan ou lakaz, ou ena enn bidze. Ok? Ou pa pou les ou madam kone komie kas ou pou gagne, pou ou fer zis, li pena sans. Se enn travay, ou madam dir, ala li la, nou pe gagn 10 000, mo gagn 10 000, nou pe met sa, nou pe fer sa, fer sa. Tou zafer li kler. Li kler. Kifer mo bizin konn enn bout, enn bout mo pa kone? Pena nanye de prive. Mo kas sa. Mo bizin kone ki pe fer mo kas. Nou res inpe dan lapres. Ou ti ena bann kontak avek boukou de zournalis, bann zournalis de bann magazinn spesialize. Eski lapres inn perdi so kredibilite, selon ou? Par exanp, mo met momem ladan. Eski nou perdi nou kredibilite parski kan nou get inpe, bann zournalis pe vinn atase de pres, pe ranplas ou, ena lezot ankor pe, kouma dir, lapolitik e lapres telman lie ki vreman se enn fil ainsi. E la mo repons seki Finis Alice inn dir mwa. Petet baryer la enn zour li pou kase, pa pou kone kot politik ete, kot lapres ete. Kone, li enn kestion tre delika. Li enn kestion tre delika, me mo kapav dir kanmem, nou lapres, li ankor touzour indepandan. Ou pe dir sa, non? Li ankor touzour indepandan, me kan nou rant dan enn peryod elektoral, nou realis, hein. Nou pran eleksion 2014. Nou ti ena lopinion piblik, me kan nou gete, nou ena osi, lapres osi inn konn met, inn fer so ze. Lapres inn fer so ze okour de sa dernie eleksion la. Setadir, zordi kan nou gete, si lapres dan son ansam, hein, li anvi fini, bon, pe dir mo mo, li anvi fini enn parti politik, li anvi fini enn dimoun, li fasil fer li. Zouti dan zot lame. Si tou nou radio demin leve, mo pran lexanp, Ninport lekel, pa sit non, ou gagn problem. Wi. Nou ena X zafer soz, lapres vini tap lor la, tap lor la, tap lor la, serten moman. Nou fini downgrade lapersonn. Me ou bizin dakor avek mwa ki ou ena lapres dit ofisiel, ou ena lapres rezo sosial, ki ena boukou, boukou dinpak. Mo krwar news, mo krwar parfwa se lapres ofisiel, setadir bann zournal rod news lor Facebook, lor Twitter, se la zot kapav, kouma dir, vann papie, me mo dir, me bann dimoun plis krwar dan enn informasion lor Facebook ki enn informasion, parski enn politisien dir, bon, kone L'Express inn koz manti lor nou, zot koz manti. E la, dan meeting, nou kone bann zournal, bann zournalis, zot pou targeted. Me kan ou gete, lapres a ete touzour targeted par le politisien. Parski bann politisien realize ki, kelkepar, apart elektora, lamas ki zot bizin, lapres ena enn gran rol a zwe. Kouma ou pe dir, apre ena lager de foul. Kisannla ki kre sa lager de foul la? Kisannla pou sov sa la, sa lopinion la, la? Kan ou pou trap X, Y zournal, ou pou trouv li met X inn gagn 15 000, X inn gagn 5 000. Se zot ki pou donn latandans la. E lopinion piblik pa pou dir, e, ala, la, laba. Lapres so rol tre inportan dan bann eseans elektoral. E mo kelkepar mem, si nou kapav dir, lapres e tre infliansab, kapav inflians le votan dan bann peryod. Sa, se sir. Eski ou panse ki Lakomision Elektoral ti bizin tir enn papie, enn kod detik, petet a 3, 4 mwa enn eleksion zeneral, ki sa bann lien la pa tro, tro pre, parski kapav ena enn zour la pou devie, pou koumans fer enn espes, koumans travay inpe enn sertenn parti de lelektora. Si mo pa tronpe, o kour di dernie eleksion, ti ena enn kod detik ki ti tire bann parti politik. Me why not? Pourquoi pas pou lapres? Sa ore ete enn bonn soz. Petet si komiser elektoral gagn lokazion get sa interview la, li kapav konsidere. E mo sir e serten, bann konfrer de lapres osi, zot pou apresie sa, hein. Laradio Morisienn ena 17 an. Savedir nou kapav dir, dizon, se zot trwaziem gran evennman. Ena de lot radio pe vini, savedir ke pou ena plizier akter. Panse ki sa lotorite, la IBA, la NCTA, pou bizin ankor donn bann direktiv. Non. Parski petet enn parti, li pou pros avek enn animater, li pou avoy de kandida, de lider, de sekreter zeneral, konpare ki enn lot dimoun, parski, bon, li, zot pa santi zot pros a sa parti la, savedir ki lot parti pa pou kapav vinn lor radio la, parski zot pe mars, zot ena enn kouler politik. Bon, valer di zour, nou ena nou radio nasional. Ki pa fer sa travay la. Plis nou ena trwa radio ankor. Avek seki mo'nn tande mem se matin, mo kestion mo pe poze, eski sa de nouvo radio ki pe vini, eski zot indepandan? Eski zot pou indepandan? Parski dapre lezon-di, se de pros di rezim aktiel ki bann dirizan de sa bann radio la. Lezon-di, hein, mo presiz bien, dapre seki mo'nn tande, okontrer, mo'nn tann dir ena de trwa radio pou met enn ke ou kwa konsernan. Eski se de nouvel idantite ki pe vini, eski zot vreman pou indepandan? Time will tell. Ou bani bann emision politik pandan 2 mwa, lor bann radio, oh, kan ou ekoute ta samdi, alor la, se samdi, dimans, se tou dimoun ki koze, parfwa lemem personn. Parfwa, mo blam bann radio, mo atann bann mem dimoun ki pe koze. Ou kone, pou vinn bani sa, mo krwar osi, fode pa nou al ekstrem osi, hein. Se moman, sa moman tam-tam, kan ena eleksion, lor radio, tann bann deba. Se nou folklor, hein. Nou bizin admet osi, sa form parti de la dekor, hein. Alor, me, mwa, mo dir, wi, li form parti de la dekor, me, mo espere ki sak zournalis an limem, li ena so prop konsians, ok, e li konn gard so lindepandans. So lopinion politik pou li, personel, li bizin konn gard li, e so profesionalism bizin over. Ou ti a voudre gagn bann ger de sef? Revon. La, mo trouve la dernierman, ti ena, pou les Européennes, mo trouv de trwa lider de parti, ti ena set lider de parti lor enn chaîne televizion, plizier televizion ti ansam, zot ena enn animater santral, avek sakenn ti ena so bann size, zot ti pe debat. Eski sa pou interes bann zenn, olie ki enn vandredi tanto, bizin al anba dan Village Hall, bizin al dan lakaz dimoun, al get enn reynion prive, enn reynion noktirn? Li ti pou for interesan si sa pe soz. Me malerezman, bann lider la, kan zot pe zwenn dan bann fonksion, zot pa pe mem kapav get zot kamarad. Dir zot mem bonzour, zot pa pe dir. Kel lexanp? Deza la montre ou lafason, ki lexanp zot pe donn sa bann zenn la. Ok? Se pou sa ki mwa mo dir, li ti swetab ki nou al koumsa. Me, malerezman, a Moris, fason ki nou ete, nou pa pou kapav al dan sa direksion la. Lorgey bann politisien, nou bann politisien, li tre for. Sirtou nou bann leaders. Ou panse ki bann rezo sosio, mo retourn inpe sur le point de Facebook, inpe mwins Twitter, Moris, hein, sa pou ena lefe, parski dan dernie eleksion, ou ti bizin konbat Viremam, aster inn vinn Deviremam, pa kone aster si pou redevire ankor. Eski Facebook pou ena sa linportans? Kan nou kone ki plis ki 300 000 Morisien toulezour konekte lor Facebook, lor ninport ki paz, lor so paz, lor paz politik ki pou... Fode pa nou bliye ki Barack Obama inn gagne gras a bann rezo sosio ki'nn ed li dan so kanpagn. Mo espere le rezo sosio, ok, dan sa kanpagn elektoral pou antre la, konn pou amenn so pwa e sirtou pou kapav, kan nou gete le rezo sosio, se 90% bann zenn. E mo espere atraver le rezo sosio, zot kapav sansibilize e konn fer zot swa. E mwa, mo sir e sertin a 200%, le rezo sosio pou sa eleksion ki pe vini la pou zwe enn gran rol. Donk, eski bann parti politik, ki li mainstream, ki li emerzan, zot pou bizin ena enn kontrol? Parski la, nou trouve ki avek sa nouvo lalwa ICT la, ena bann seksion ladan ki dir causing annoyance, sipa ou pa dakor avek, sipa ou ansien koleg, konfrer, ou gagn met enn, al dan stasion lapolis, dir, "Misie Seetaram inn dir sesi", bon. Bon. Eski sa osi nou bizin fer atansion kan nou pou fer lapolitik? Petet dan dife, pe dir sesi, wi, ena tel dimoun pe fer sela, aster li pe pase, pe promet bwar, me dir, wi, pa bizin vot li. E sa dimoun la, li ofiske par lefe, parski ou pe donn enn konsign, pa vot li. Wi, li al stasion Rose Hill, stasion Rose Hill avoy enn ti kamion devan ou laport, dir, "Vini enn kout, parski ou'nn breach of ICT Act." Ou kone, mwa, petet ou pou dir mo pe reve, ok, me mwa, mo panse ki sak dimoun bizin konn pran so responsabilite. Sak dimoun, ok, bizin kone kouma li pou servi so rezo sosio. Si sakenn pran so responsabilite kouma li bizin ete, nou kapav gagn enn kanpagn sin, enn kanpagn vreman, kouma nou pe dir, avek enn edike e enn bon sistem. Ok? Me si ou koumans vini, ou koumans dir, vire, devire, lot pou vinn dir, to ti dir sa, mo pa ti dir. Kouma ou pe dir, ena boukou de soz difamatwar. Kouma nou dir, sa lalwa ki bann inn mete konsernan lezamannman kouma servi Facebook, li bon san et bon, me nou bizin kone kifer sertin osi inn met li, pou ki rezon. Me eski bann administrater sa bann paz Facebook la pou bizin bann dimoun ki ena de la formasion dan sa domenn la? Parski sere pli fasil enn parti vinn dir mwa sa, telman ena polemik, mo poste mo linformasion, pa pou ena komanter anba, vedir mo pa bizin enn siper administrater, trwa dimoun ki pa pou dormi parski misie intel pe lager misie intel, lot la pe dir tou seki bizin dir e nou pa dir osi. Wi, ena sertin paz kot ou kapav zis poste soz, pa gagn fer comment, hein. Me kouma mo pe dir, tou depan de la personn, kouma li pe rod servi li. Parski si ou ena enn deba lide, mo, tre difisil ou pa met komanter. Wi, wi. Tou depan kouma, ki ou pe rod servi, ki ou bizin, pa fer mwa krwar bann parti politik la, pena bann dimoun pou zer zot paz, pou kone kouma pou fer. Pwin tre inportan, se fake news. La, nou pas dan, mo anvi pran enn ka vreman resan. Notre-Dame de Paris, ena enn dimoun inn filme, zot inn trouv enn dimoun avek enn zile zonn, zot inn fer enn gran tam-tam. Or, kan verifie, ofet, sete le komandman du reziman de ponpie, ti pe fer enn letour, pe fer enn konsta pou gete kot li pou plas so bann zot. Me kan linformasion inn vini, dir, "Wi, zile zonn laba." Me eski lefe fake news pa pou ena enn lefe dan Moris, enn badine dir, "Wi, misie intel pe fer, sipa ki zafer laba." Apre, de zour avan eleksion, li pa pou gagn letan konpran ki fer. Me kouma mo pou dir ou, ou sote pile, ou pa pou kapav anpese sa. Me bizin ena bann, ou enn politisien. Wi, ena, ou get sa, demin, mo kapav vini, mo kapav vinn dir, ala X mo trouv li dan tel plas. Wi. Alavey enn eleksion, mo vinn balanse X, e li pa'nn al dan karo kann, li'nn al dan karo maniok. Ou konpran? Me letan pou ena so lanket, pou ena so bann prosedir, me labal deza parti. Me kot, la mo retourn a laspe prinsipal, mwa mo dir ke si sak individi, ok, an son nam e konsians, nou le nou pa le, kan ou fer politik, ou ena bann demagozi, ou ena bann, me nou fer li avek enn sertenn desans, pa vreman sou lasintir, sou lasintir, nou fer li avek enn sertenn respe osi. Non, me zeneralman, kan sa pou sorti, petet nou pou gagn agresion sexiel, nou pou gagn zafer pe donn lamone, pe donn, mo pa kone mwa, mo nepli kapav dir tempo, mo nepli kapav dir makaroni, bon, pe donn portab, pe donn sesi kado, pe promet, pe donn biye. E a de zour enn eleksion, petet samdi swar mem, avan eleksion, baw, enn foto nek sorti, enn foto ki trike, enn informasion ki mal intansione, ou ki kandida, ben, vwala. Vwala. se parti ou pena mare, ou pa kapav koze parski ou alafin enn kanpagn elektoral. Kouma ou pou dir bann zenn ki pou al vote, pa rant dan sa piez fake news la? E kouma pou dir, oh, avan pou resi vremem vinn diserne ki enn fake news ou pa, enn travay deryer sa. Me kelkepar, pou evit sa sistem de fake news la, il faut se tenir droit. Mem drwa, si ou, kabos pou tikin. Ou pou tini drwa, si bann la kapav dir ou kabose. Ou pa trouv ena, for the moment, enn, kouma pe dir. Quelle est la part de sa bann parti emerzan? Mo anvi terminn lor la. Nou ena Rezistans Alternativ ki la preske plis ki 10 an. Nou ena le RCP, mo pa kone ki zot pe fer avek le Nouvo Repiblik. Pankor finalize, a mon avi. Ou ena 100% Sitwayen ki ti avan Komite 13 Oktob. Eski sa bann parti emerzan ki ena enn sertenn bann dimoun intelektiel ladan? Pa dir ki dan tou parti pena intelektiel, tou parti, me sa, eski zot pena zot pwa? Parski zot pe dir bann zafer ki vreman interesan, me kan get inpe zot modus operandi, li pa inpe avek folklor Moris, zot dir, zot pou fer kanpagn lor Facebook. Mwa, kanpagn lor Facebook, li pa mor isi, sa. Mwa, sa bann parti emerzan la, mo opinion, nou pou trouv zot, pou port zot bann fri dan 10 a 15 an. Me eski zot pou ena lafors pou tini 10 an, 15 an? Sa se lakestion ki nou bizin poz zot. Parski kan nou get zordi zour, ou pran lexanp, enn resan la, e se 100% Sitwayen ki vini avek bann zafer vreman, kouma pe dir, magnifik e tou. Me mo retourn a la baz, valer di zour, la population n'est pas encore éduquée à ce genre de fonctionnement e tou. Li pou pran letan. Se sa bann zenn la, koumans fer zot sansibilize lor sa bann pilie la, li pa pou fer lavey enn eleksion. Le parti a été formé à la veille d'une élection e kan nou gete, nou pran lot exanp, Rezistans Alternativ, depi konbien lane, konbien deseni, zot pe lager, pe lager, pe vini, me zot pa ankor resi, dimoun pa ankor konpran zot, pa ankor soz, me sela, imazinn ou sa bann nouvo parti la. Mwa, mo, okontrer, mo salie bann nouvo parti. Mwa, mo swe, se ki zot kapav tini. Zot kapav tini ankor 10, 15 an, zot rezilta pou vini. Mwa, nou gete tou parti politik. Zordi, si nou ariv bann gran parti, zot inn fer 30 an, 40 an, 50 an, zot pa'nn ariv koumsa. Li pou pran letan. Me eski letan, se pli difisil mintnan, kan nou pans dan lepase, le PMSD, le Parti Travayis, le MMM, ki'nn fer zot an set, MMM ki so premie eleksion, preske 2 an apre so nesans, an 71, avek Dev Virahsawmy dan nimero 7. Li enn la, tandis ki la Rezistans Alternativ, depi, mo pa kone konbien, 14 an, zot pankor resi fer elir enn depite. Eski sete pli fasil dan lezane 70, ti ena pli boukou? Lapopilasion, ou get 70. Konbien dimoun nou ti ena kom popilasion? Kapav 300 000, nou met 400 000 Morisien. 400 000, 400 000. Zordi, kan ou ena 1.5, ou resi konvink 300 000 dimoun, konvink 300 000 dimoun, kan ou ena pou konvink 1.5 milion dimoun. Li pa parey. Li pa parey. Me apre, la, kouma mo retir, tou depan ou program. Kouma ou pou, ou lapros, kouma ou pe apros bann dimoun, kouma ou pe, si ou resi fer kiksoz pou fer dimoun la krwar dan ou. Sa ki ou bizin. Me parfwa osi, Vincent, misie X dir enn zafer. Alor, Roshi Bhadain dan enn fonksion, mo anvi montre kouma mo pe trouve. Roshi Bhadain, lors de son départ du gouvernement, anonse ki bizin eliminn le post du vice-président de Maurice. Kelke mwa apre, le Parti Travayis, Navin Ramgoolam dan Quatre Bornes, dir, wi, bizin eliminn. La, nou trouve, kouma dir, lezot parti osi pe koumans al, pe align zot la. Me kan ou enn zenn, tou dimoun pe fer mem zafer, me pa pe donn kredi. Premie dimoun, Roshi Bhadain ki'nn dir sa. Eski li pa trouble ou sa, se ki zot pe pran enn, tou pe vinn fer kopie-kole e nou retourn alafin a enn program elektoral ki se resanm. Kouma mo redir ou, malerezman, Moris, nou ena lamemwar bien kourt. Nou kapav vinn dir Cofor, nou kapav vinn dir Sun Trust, nou kapav dir lot zafer, lot zafer. Lavey eleksion, tou sa zafer la inn disparet. Malerezman. C'est ainsi. Dernie kestion, mo anvi takin ou, ou pe retourn dan larenn politik. Mo pa dir lasfer, me dan larenn politik. Time will tell. Time will tell. Time is very short la. Tik tok, tik tok, ou plas, ou kapav perdi ou plas, parski ou perdi enn demi zourne, enn zourne pou kont boukou la, dan sa mwins kelke mwa la. Ou kone, mo touzour aktif lor terin, mo pa pou bal mwa lapas lor la, me mo pa anvi al zis akoz mo kone enn parti li pe ale pou. Mwa, mo dir mwa mem, mo bizin get. Ena bann zwe dalians, ena tou zafer ki pe fer. Mo pa pe dir mo pou sot par si, sot par la. Me valer di zour, mwa, mo trouve mo mision, se plis set sansibilizasion opre de zenn. Pou mwa, se enn gran konba, si vremem kapav, la, dan sa 10 zour pe vini la, resi konvink tou bann zenn, personn pa rant dan sa piez 1er me la. Donk, kan enn lasal minisipal, pa kone dan ki sirkonsision to pe travay, ou dir, ba la, bon, nou fer enn kozri, kifer ou pa bizin al dan miting gouvernman, kifer ou pa bizin al dan miting MMM, kifer ou pa bizin al dan miting Mouvman Patriotik, pa al dan miting ou kongre PMSD, kifer ou pa al mars avek Aksok sou, ou al sov laplanet. Bann parti politik, zot bien kone, sa zenes ki ena la, sa ground zenes ki lor koltar la, zot tre vilnerab a kelke soz ki la, ki apel larzan e amitie. Ok? Bann la ankor tre vilnerab lor la. Seki pou arive, ou trouve, bann la pou vini dernie moman. Se pa enn zafer ki pou fer dan 10 zour, dan 15 zour. Se enn travay, kouma mo dir, kouma bann nouvo parti politik emerzan, enn travay de long alenn dan sa konba la, e sa se enn travay de long alenn. Sur ces bons mots, Vincent Seetaram, mersi boukou. Ankor enn fwa, joyeuse Pâques. Bon lindi de Pâques, parski ena lager, ankor pli lager pou gagn lindi de Pâques. Ben, mersi, joyeuse Pâques à vous et à la famille, e a tou bann dimoun ki pou get sa antretien la.